Shiga hkam madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, 2025 ning June shata 24 ya, Jahtum ta htum Tingmyit shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Hpunglup Yang Hpyen Yen Lapran Tsang jawng kaw, June shata 24 ya shani jawng komiti hte tsi magam gun ni woi awn nna, sakram hkam ja lam hte seng ai hkaw tsun hpawng galaw ai lam chye lu ai. Du hkra ladaw hta hkan nna, ma ni hta malawng byin hkrum nga ai hkali ana hte kan mase, kan machyi ana ni hpe makawp maga lu na matu grau nna, ma ni hkam hkam ja ja hte laika hpaji sharin hkam la lu na matu grau nna, asak ram wa sai hte maren ramma aten na mabyin masa hte chye da ging ai lam ni hpe ningmu jahpaw hkaw tsun ai lam galaw ai hpe, Hpunglup Yang jawng up Sara num kaba Gyit Kru Seng Nu tsun ai. Yaw shada lam chyawm me gaw, ya anhte ndai lam ta gaw, grau na byin ai i hkali hte kan mase ana, n ga le, dai grai byin ai majaw ma ni hpe, dai madu hkra, grau hkum makawp maga na ngu ai, dai hte e grau na, ma ni e ndai ahkam aja hte e jawng hpe n hprai ai sha le, machyi makaw n nga ahkam aja hte e, laika ni hpe atsawm sha sharin hkam la lu na matu ngu na yaw shada ai lam re lu. Asak ngu hta anhte ndai KG kaw na tsang 9 du hkra rai na re, anhte yawng le i hkam ja lam gaw kaji n nga kaba n nga yawng hkan sa ra majaw. Hpunglup Yang jawng kaw KG kaw nna tsang 9 du hkra hpaw sharin nga ai re. Shaning shagu ya na zawn ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng ni galaw nga ai hta madung jawng ma kaba ramma daw ni hpe woi galaw ai re lam shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai. Hpakan ginra kaw June shata 23 ya shani gasat gala majan byin ai lam n nga ai rai tim, Myen Hpyen Gumshan Dap kaw nbungli bawm hte numdaw lahkawng lang wa jahkrat bun ai lam nga ai re. Myen Hpyen Gumshan Dap kaw Myitkyina kaw rawt lung wa ai hpyen gasat nbungli hte 500 PM aten kalang, 500 jen PM aten kalang, Sut Ngai Bum Mayan hte Maw Mau Layang mare grup yin kaw wa jahkrat kau da ai lam nga ai re. Nbungli bawm wa jahkrat bun ai majaw dum nta nkau wan hkru hten za sum machyi ai lam nga ai rai tim, masha hkra hkala hkrum ai lam n nga ai re. Ya de Myen Hpyen Gumshan Dap gaw Hpakan ginra kata de hpyen man kaba hpaw nna htu shadut htim gasat nga ai rai nna, mung shawa law law hpe mung rim gap gasat ai lam kompani nkau KIO hte matut mahkai ai ngu nna wan nat kau ya ai lam ni hpe galaw nga ai re. Myen Hpyen Gumshan Dap hte SNA Pyithu Sit Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni htu shadut htim gasat lung wa ai Mainung mare na mung shawa hkying lam gaw tinang shim lum dum ai shara de June shata 23 ya shani kawn hprawng koi yen nga sai re. SNA Pyithu Sit kawn Jinghpaw ngu ai hte laja lana sawk jep adup ai ni du hkra galaw ai majaw, dai ginra na mung shawa ni kawn Jinghpaw mungdaw hkringmang daju salang hkyet htingnan hpe madi let, myu sha manghkang n byin hkra hparan ya na matu laika hte ka tang madun da ai re. Mungmyit Sinli ga, Hku mung hte hkang kai lapran na, Phyo Lin Company gumhpraw htu shaw ai bungli shara kaw, June shata 24 ya jahpawt daw 4000 jen aten hta, bungli galaw masha lahkawng asak si sum ai lam na chye lu ai. Nhkun kata shang nna bungli galaw nga ai ten, hkawan jak kaw nan na pru ai, wan hkut marit ai majaw, nhkun shang ai bungli masha marai masum kaw na, marai lahkawng asak si sum mat ai lam chye lu ai. Asak si sum ai masha marai lahkawng gaw, salang Lapya Seng Li, asak 37 ning hte salang Ai Mawng Htun, asak 31 ning rai nna, salang Htun Shit gaw, nhkun shinggan de atsawm lu pru wa ai lam hpe chye lu ai. Ndai gumhpraw nhprang htu ai bungli hpe lai wa sai 2004 ning ten daram kaw nna htu hpang nga sai rai nna, 2018, 2019 ning daram hta jahkring da nna, 2025 ning June shata 21 ya shani gaw numdaw kalang bai galaw hpang ai lam matut chye lu ai. Ndai nhprang htu shaw bungli hpe Kokang MNDAA hpung ni hku nna bai galaw wa ai re hte ginra mung shawa ni hpe jahkrup bawng ban ai lam n nga ai majaw, ndai bungli hpe pak hkum na matu ra sharawng nga ai lam, dai ginra na salang langai ya na zawn tsun ai. Ndai mabyin hte seng na gaw, dai hpawt, ndai lam ni byin wa yang, ndai company kaw na mare masha ni i, bai ningmu gaw, ndai company gaw mare masha ni hpe n jahkrup ai, anhte mare kata ninghtawn asuya uphkang kata na ninghtawn ni hpe mung n jahkrup ai, ndai hku nna, ndai company ni gaw shanhte ra ai hku galaw hku rai nga ai. Dai majaw ya mare masha ni gaw, mai byin yang gaw, ndai hpe e pat kau ya na, daram gaw, mung mare masha ni gaw ra sharawng ai. Dai hta e, ndai hpaw nga yang gaw, ndai hka ni, hkren ai hkauna galaw ni gaw, hka ni i n san n seng ai lam ni byin wa na, ndai lam ni a majaw, mung masha ni gaw myit tsang ai lam ni nga ai hku rai nga ai. Gumhpraw htu shaw ai bungli hpe lai wa sai ten hta, Shwe Saba Company kawn galaw ai rai nna, ya gaw Hpyaw Ling Company kawn galaw ai re. Lai wa sai ten ni hta mung bungli masha ni si hkala law ai shara re lam ginra masha ni kawn sagawn chye lu ai. Ya gumhpraw nhprang htu shaw nga ai shara gaw nhkun dingsa re ai majaw, matut na bungli shang nga yang, ga gyi ai mabyin ni byin chye ai hte mare masha ni a asak shim lam n nga ai majaw, mare masha ni myit tsang nga ai lam law nga ai hpe shi sawk kalang shiga jaw da ai. Manmaw de hpyen n-gun jat na matu lung wa ai sanghpaw ni gaw mali hka kaba hku nna, Jinghpaw mung de du wa sai majaw, hka makau nga ai mung shawa ni shim lum ai shara de koi yen na matu, Manmaw PDF tsun ndau da ai re. Mandalay PDF hte pawng hpawm hpung ni up hkang nga ai Mandalay ginra kata na Thabeikkyin myu hpe Myen hpyen gumshan dap ni kawn, July shata 22 ya shani bai zing madu la kau sai lam Myen hpyen gumshan dap a shiga hta tsun da ai. Lai wa sai July shata 25 ya shani, Yekyi myu Kyaukhe Chawng lam ntsa gat dut nga ai mung masha marai kru hpe Myen hpyen gumshan dap ni mara kata rim woi mat ai hte dai ginra mung masha ni a dum nta hpe wan nna jahten kau ai re. July shata 23 ya shana maga daw ten kawn PDF hte pawng hpawm hpung ni up hkang nga ai Mataya myu Htanping Kong mare hte Patingji myu Tayet Kai mare, Mya Kanta mare ni hta Myen hpyen gumshan kawn laknak kaba gap gasat ai lam galaw nga ai hpe ginra masha ni tsun ai. Sanmung Sinpraw hkran, Tachilik myu kata, marang laja lana htu sawng wa nna, mei sai hka tung kaba wa ai majaw, ginra mung shawa nkau, dum nta hka lim mat ai lam chye lu ga ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.